Yn yr oes fodern sydd ohoni, fi'n credu bod yn sicr yna le i farddoniaeth a bod barddoniaeth yn gallu hawlio unrhyw declyn modern er enghraifft hefyd, ac di barddoniaeth yn mynd fyny ar bapur a phen. Felly, mae rôl barddoniaeth yng Nghymru yn y Gymru Gymraeg yn un peth gwahanol iawn eto, achos mae fe dal yn rôl cymdeithasol. Fi'n aml a ffrindiau fi sy'n feirdd yn cael ceisiadau am englynion i angladdau neu briodasau neu benblwyddi ac yn blaen. Ond hefyd, mae rôl barddoniaeth mewn ymateb i ddigwyddiadau a bod yn gof y genedl yn holl bwysig, fi'n credu. Ac felly mae beirdd yn gallu bod ar ryw rôl mab darogan mewn ffordd fel yna. Felly mae barddoniaeth efo'n lliadrodd stori, ond fel o'n i'n gweud, mae barddoniaeth yn gallu cael i greu neu gyflwyno yn defnyddio ffôns, iPads, cyfrifiaduron, neu bapur neu o'r cof yfed. Does dim angen unrhyw beth fel yna. Ond fi'n credu bod rôl barddoniaeth yn Nghymru yn beth gwahanol i beth falle yn Lloegr, falle bod mwy o sylwi barddoniaeth yn Nghymru. Wrth fynd o gwmpas, o'n i'n nerfus am fynd rownd a just trio cyflwyno barddoniaeth a bod e'n mynd i dimlo fel gwers sych. Felly, o'n i'n defnyddio gimmicks fel rap, o'n i'n defnyddio rap fel gimmick i dynnu pobl mewn. Felly, oedd e'n gyfle i fi berfformio ar y dechrau, a wedyn, gobeithio taweli, mae boi ma'n gallu gwneud rhywbeth, neu ta beth, efe. A wedyn, gweud wrthyn nhw weithio mewn grwpiau yn ytrach nag yn unigolion, fel bod yna modd cynnwys pawb mewn rhyw ffordd i'r broses greadigol. A wedyn, rhyw sneaky learning, fel maen nhw'n gweud wedyn, oedd yr bardd plant, yr awdur plant yn Iwerddon hefyd, Owen Colfer sydd ar y moment, yn trafod hyn gyda fi mewn cynadledd i feirdd plant yn ddiweddar. Rhyw ddysgu drwy'r drws cefen heb iddyn nhw sylwi, os mae plant yn joio. Ac felly fi wedi cael sawl enghraifft lle mae plant felly yn dod mas o'i cragen, neu mae athrawon yn gweud, ni'n gwybod bod e'n gallu gwneud na, neu hi'n gallu. A falle bod bechgyn hefyd yn dangyflawnwyr stereotypaidd ty beth yn nhw. Ond drwy'r broses mae mynd lan a hyd yn oed darllen eich gwaith o flaen dosbarth yn gwneud rhywbeth i hyder, heb sôn am perfformio fe a gennym ymateb. Felly. Ond falle mae nid barddoni ar y cyfryw oedd y mantra wrth fod yn fardd plant yn Cymreigdod oedd e fwy na dim. Gallen ni fod yn mynd rownd a dysgu nhw ddanso neu canu drwy gyfrwng y Gymraeg. Ond bod nhw'n gweld bod modd defnyddio fe mewn ffordd fyw ac bod y Gymraeg yn berthnasol.